والآن راح نتعرفوا كيف على فرقة موسيقية اللي برزت كتير في الآونة الأخيرة. هذه الفرقة تضم أكثر من 20 شخص يجوا من مختلف ولايات الوطن ويقوموا بحفلات وحملات تحسيسية للوقاية من السيدا. نروحوا نتعرفوا كيف على فرقة اليد في اليد. يا سامعين اليد في اليد والصافنتين، يا ناسنا يا سامعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سامعين بصارنا لرب العالمين. كوليكتيف كونتر السيدا هو كوليكتيف اللي بدا سنة 2011 بدا دوبي 2011 فيها بلوزيور ايديسيون من 2011 حتى 2015. كل ايديسيون فيها اون نوفوتي، كاين دي زارتيست جدد في كل ايديسيون، دونك لو كوليكتيف يتبدل تما سي با لي ميم ارتيست اللي يقعدوا في شاك ايديسيون. يا ناسنا يا سامعين كنا واقفين اليوم في الحين. هو سي ان كوليكتيف دو لوت كونتر السيدا، كوليكتيف دارتيست يجمع عدة فنانين plusieurs régions du pays. Le collectif a été créé pour sensibiliser contre la maladie du VIH, le sida. يا فلان غير حل العين وجيب الفعل بيخبر وصايا من قلبك. Voilà, chaque année on fait des concerts pour sensibiliser الناس باش نقولوا فوالا بلي هاد الداء يقدر يصيب اي واحد فينا، تما ما نقولوش غير تصرا غير لواحد اخرين. حنا كون طون كارتيست اون ايساي شاك اني كيما نوتر مانيير باش نحسوا الناس وباش نقولوا فوالا لازم تبدلوا تغيروا النظره تاعكم تجاه الناس اللي راهم مصابين بهذا الداء. راكب الطاكسي للعاصمة راني ماشي بقاش العشرة في دواري فنات البشرى، طولت على الحجرة وخلي سيدي يسرى مسرح، شمرت يدي وهوت تصبح للقنصلية، ألفت الراس حكمي البصر. Je suis étudiant en première année ST في بليدة سعد حلب. Et à côté, je fais des covers sur YouTube où j'essaye de reprendre les chansons que mes potes m'envoient. Moi, je suis chanteur avec mon groupe Afrocaïm. On a sorti déjà un album qui était sur le marché. Là, on travaille sur le deuxième. Je suis producteur et propriétaire du studio Audiomen qui est ici avec Yazid. Je me présente DJ Yas. J'ai participé à les éditions les collectifs, surtout les scènes. Donc chaque fois on a sur le live على حساب les membres تاع الكوليكتيف اللي كاين، وشاك اني يتبدلوا شاك اني يزيدوا شاك اني on essaie de faire quelque chose de différent. القصرة هديت لها وردة ومن الفرحة عرضتني للصغير هنا كاس بعد الثانية لبن الثالث في دارها ديني يا درخ ديني يا درخ ديني يا. Yazid Hamadouche qui nous a contacté dès le départ وكان le projet حكمناه لهنا في studio أنا ويونس. On a eu l'idée de faire la reprise تاع شرقي pour cette année وخيرنا des voix les au top. نزلت في رواسي حوالي نخرب لي ساتسي. Le concept تاع الكليب تاع cette année c'était un groupe de jeunes on va dire un groupe d'amis اللي يكونوا برا من بعد عليهم الشتاء. Ils trouvent un refuge في un vieux garage يدخلوا ils font un cercle où ils essayent يحكيوا l'histoire parce que la chanson شرقي تحكي على jeune اللي راح للغربة ومن بعد جاه مرض السيدة في الغربة. باسبوري ساجي من بلا جيراني ماشي، ركب التاكسي للعاصمة راني ماشي ما بقاتش العشرة في دواري فنات البشرة، عولت على الهجرة وخلي يا سيدي يسرى مسرى. On a essayé de نحكيو على le sujet d'une façon un peu humoristique donc في la manière dont on a joué في الكليب وكاع. Donc c'était ça le concept تاع الكليب هذا. طلع الباري الغالية Donc le concert, il y a des chanteurs, il y a des humoristes, il y a des danseurs,
il y a des artistes peintres, il y a donc des associations اللي يجيو سيبيهم même في l'entrée تاع لا صال يكونوا حاطين des stands des brochures pour sensibiliser الناس على هاد la maladie donc voilà donc il y a plusieurs activités ما كاش تما غير الموسيقى يا ثاني Il y a eu même des concepts vidéo, les gens qui postent sur internet, donc ça a été tout. C'est toute une mobilisation, mais on se focalise pas que sur le concert ou là que sur l'artistique ou là on se focalise sur beaucoup de choses. كاين même اسمه la marche اللي دايره la chaîne humaine. Voilà la chaîne humaine. Rendez-vous le 29 novembre pour la chaîne humaine اللي راح نديروها في رياض الفتح. Chaque année, il y a un CD qui sort à propos de cette édition, donc faire bzaf les titres à la les artistes où je غناو. خلصت هواية بهم خلص حتي بكاية لا علم لا دين لا طب لا شياطين مرض الألفين ما عنده حتى دواء في الحين حملت بكاشي وتكلت على ربي العالية. Le meilleur moment تاع le collectif normalement ce que je pense à là c'est les nuits qu'on a passées à l'hôtel dans une seule chambre. كنا نتلاقاو كاع في لا شامبر تاعي العشيه كاع نتلاقاو dans une seule chambre نغنيو ونضحكوا ونكسروا on répète on discute نهضروا نحكيو على نوجدوا فوالا ستريس غدوه واش راح يصرى سيرتو لا في تاع الكونسير يا ربي يكون في عوني. Donc les concerts, nous organisons chaque 1er décembre de chaque année. Nous avons beaucoup d'activités artistiques à travers les activités. Comme la première année, on n'était que 3 personnes. Donc la deuxième et troisième édition, les éditions on a décidé de créer le collectif pour impliquer beaucoup plus d'artistes, beaucoup plus de monde. Parce que je pense plus pertinente. On a le bab مفتوح كاع les artistes, qu'ils soient amateurs, professionnels.